Хәлабзиақәа, аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Сабшала», ишәҳардыруеит амш иаҳзаанагаз ахҭысқәа, аинтерес зҵоу атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: иҿыцу аформат ала адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» иблахкыгоу астудиа ҿыц ала ицәырҵуеит. Хашҭра зқәым мартәи ажәылара, аибашьра аветеран Владимир Кәакәасқьыр иҭоурых. Аиубилеитә мшы изызҳауа абиԥара ирылагылоу Баҭал Ҳагәышь иира мшы азгәеиҭеит. Абарҭ егьырҭ атемақәеи сабшалатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Есышықәса арҭ амшқәа рзы ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа ақалақь агәҭаны игылоу абаҟа ашҟа иааиуеит араион анапхгара, ауаажәлар, аибашьра аветеранцәа, урҭ рыбжьара ирацәан аҿар. Дара иргәаладыршәон март 15-16 рзы иҭахаз Аԥсны аҵеицәа. Егьа шықәсқәа царгьы аамҭа мчыдоуп агәалашәара аҿаԥхьа. Убри иаршаҳаҭгоуп ари абаҟа ашҟа хыԥхьаӡара рацәала ауаа рааира. Иҟоуп анацәа иахьа зыбаҩ ахьыҟоу ззымдыруа. Иахьа ан днеины лышәҭ ахьықәылҵо ахьылзымдыруа. Иҟоуп луаз ахьылзымҳәо. Арыцҳарақәа макьана иҳамоуп. Аха иҟамлааит ари аҩыза арыцҳара, иҟамлааит абри ҳара иаҳхаҳгаз аҩыза. Иҟалааит аидгылара, аилибакаара, абзиабабара. Ирызҳалааит аҿар. Ҳгәалашәараҿы иҟоуп ҳанацәа иуазыроу агоспитальқәа ирыдгьежьылоз, иҳаҳарызеишь ҳәа. Анцәа иҳәон, ҳҵеицәа еибганы лыԥхала иаҳзалга ҳәа. Аха убыс иҟалеит, ажәылара лҵшәадахеит. Шықәсык инеиҳаны ицоз аибашьра, 3000-ҩык инареиҳаны рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Ԥеиԥш бзиа ҳамаз иахьа зшьапы иқәгылоу. Хьӡи-ԥшеи рыгымзар, рыхьӡ-рыԥша ҳҭоурых аҿы иҟоуп. Аҿар изҳауагьы абзиара рымазааит. Еибашьра иаҳбаз арыцҳара дуӡӡа уаҳа ҳадгьыл аҿы иҟамлааит. Еизаз срыкәыхшоуп, иаҳхьчеит Аԥсны ахәыҷқәа, срыкәыхшоуп, иаҵагылоу абзиарақәа рыманы Анцәа иеиҵаат, ҽаанбзиала Анцәа инеишьҭаат, ҳара иаҳхьчеит, изыхьчо дгылоу Анцәа дҟаиҵаат. Ҳаҷкәын заҵәы ҳамбеижьҭеи ԥшьаха ԥшьымш ҵуан, Гәымсҭаҟа ахысра ҳәа атәыла бгауан. Ҳуада автомат хкқәа ҩнагьежь илашон, иахьшәарҭамыз акәакьқәа рҿы ҳгылан иҳаршон. Ҳара еихаман, ирацәаҩны имҩаԥаҳгон ажәыларақәа, аха зегьы раасҭа абри ажәылара даараӡа иуадаҩын. Шьынтан шаанӡа ҳара аӡиас ҳаныр, иаразнак аиҿахысра ҳалаган. Нас уа макьана ҳаҟан, Финтан инаркны ихәлаанӡа аиҿахысра ҳаҿын. Нас аҷкәынцәа убри ажәылара ирацәаны иҭахеит, ирацәаны ахабар ибжьаӡит, ирацәаны ахәра роуеит. Нас ианылашьца, ԥсыхәа ҳмоуӡеит, шьҭахьҟа ҳангьежьыр. Убри рызегьы иҭахаз аҷкәынцәа згәаҿы итәоуп. Ҳҿар, ишәхашәмыршҭын абри ҳҭоурых, ишәхашәмыршҭын аҷкәынцәа иҭахаз аиааира згаз. Ҳара ҳагәкыс иҳаман аиааира агара. Иҟамлааит наунагӡа аибашьра, иҟазааит аҭынчра Аԥсынра. Аԥсны аибашьра уаҳа иҟамло, Аџьынџьтәылатә еибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, ҳауаажәлар шәышықәсала рыбӷа рзеиҵымхуа иҟалар алшон аиааира рзымгар, аха Аԥсны аҵеицәа агәымшәақәа рфырхаҵара иабзоураны Аԥсны еиқәырхан. Аибашьра амшынҵаҿы мартәи ажәылара акырӡа иуадаҩыз ажәыларақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Ишәыдаагалоит ажәылара иалахәыз аибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Владимир Кәакәасқьыр иҭоурых аазырԥшуа анҵамҭа. Аибашьра ауаа еилнахӡом, угәаҵаҿ иҭаҵәаху агәырҩа, иҭамбаӡо алаӷырӡ зцу ари ахҭыс хлымӡаах зықәҩыла ауаа рыԥсҭазаара аԥсахуеит. Иҟамзар ҟалап ҭаацәарак уи зкьымсыз. Иҩнаҭацыԥхьаӡа идәылҵыз аҵеицәа реибашьратә ҭоурых еиԥшӡам. Леон иорден занашьоу Владимир Кәакәасқьыр аибашьра алаҭаԥшраны дшыҟаз еиликаауеит агастрольқәа дрылахәны Грециа даныҟаз аамҭазы. Усҟан иара жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи рҳәынҭқарратә ансамбль аҿы дкәашон. Грециа ҳаан, ҳара ианҳаҳа, амза 19 азоуп ианҳаҳа. Уа ҳазгақәаз ирдыруан, аха ирҳәаӡомызт, аха нас ашьҭахьы ателевидениела иаҳбеит, новостьқәа рҿы аибашьра шалагаз. Шьҭахьы нас агастроль ҩымз ҳәа ҳцеит, 10 аконцерт ҟаҳҵеит, избанзар ҳазлаауаз рҳәатәын, икажьны ҳааит арахь анҳаҳа. Ҳанааи нас, абџьар аазкәыз ҟалеит, абаталионқәа нас аӡәы анахь дцеит, аӡәы арахь дцеит. Сара Ринат Карча еиҿикааит абаталион, убра, вот Ринат иҿы сцеит. Ашьҭахьы акомандир рота сҟаиҵоит. Уа ҳаҟан мызкы аара Ешыра ахырхарҭа. Аибашьра иахылҿиаауа аганқәа зегьы Владимир Кәакәасқьыр зегь реиԥш ашәҟәқәеи ателербагақәеи рҟынтәи акәын ишидыруаз. Лабҿаба уи дагәылагылазаауеит ҳәагьы дыҟамызт егьырҭ афырхацәа реиԥш. Грециантәи Аԥсныҟа дшыхынҳәыз далалоит аҩбатәи амотахысратә баталион. Ианвартәи ажәылара ҳҽалаҳархәит, аха ианвар нас иаҟалаз жәдыруеит, ашьҭахьы уа Берзениа, Амиран Берзениа игруппа тәан, ашьҭахьы иара дҳаԥсахуеит ҳара. Уа Ешыра нас Гәымсҭа, уа ҳдыртәоит. Хымз уа ҳтәан, ашьҭахьы иҟалоит марттәи ажәылара. Марттәи ажәылара иара ҳара ҳцараны ҳаҟаӡамызт ҳа ҳгруппа, ну, ҳгәыԥ. Ҳара уахынла шәылбааны окопқәа шәжла, урысшәала иҳәозар, прикрывать будете штурмовую группу рҳәеит. Ашьҭахьы ҩымш-хымш шабжьаз, ҳа ҳакәхеит аштурмовой. Уи изыҟарҵаз сыздырам, изырыԥсахыз. И марттәи ажәылара нас иҟаз жәдыруеит. Марттәи ажәылара Аԥсны аҭоурых адаҟьақәа рҿы илахьеиқәҵагоу рыцхәны иарбоуп. Ҳаԥсадгьыл ԥхьаҟа ԥеиԥш аиурц азы, ҳадгьыл ҳаӷа инапаҵаҟа иҟамларц азы, марттәи ажәылараан иҳацәҭахоит 222-ҩык Аԥснытәи архәҭақәа реибашьцәа. 100-ла ироуит ахәрақәа, хабарда ибжьаӡит 23-ҩык. Иуадаҩыз ажәылара иалахәыз ҳанҵамҭа афырхаҵа Леон иорден занашьоу Владимир Кәакәасқьыр дазааҭгылоит март 15-16 рзы имҩаԥгаз ажәылара атәы. Иара ҳанца аӡаҿы ҳалбааит, ауха, 15 минуҭ шагыз акарзы аӡы ҳарыр акәын. Ҳарит, ҳацәгьамкәа ҳарит, агруппақәа еицқәаз уа Втандил Гарцкиа игруппа аҟан, Гена Марганиа, ну, урҭ Аԥсны афырхацәа аҷкәынцәа, Руслан Ладариа, и ҳа ҳбаталион ҳаицны ҳарит аӡы. Ҳацәгьамкәа ҳарит, аха ҳаныр нас уа аибашьра аибашьроуп, бзиала шәаабеит ҳәа ҳԥылозма, иҟалеит, ахәрақәа ҟалеит, иршьыз ҟалеит, харзаман ҟалеит, нас дасу иара планк имамзи, нас аӡәы ас дцар акәын, егьи ас дцар акәын, нас дасу ҳа ҭыԥқәа рахь ҳцеит. Иршьқәаз ҟалеит ирацәаны, бџьарла ҳаибыҭан амала. Март азы иҳамамыз егьи ыҟаӡамызт, зегь ҳаман. Сара срота аҟынтәи иҭахеит аҷкәынцәа 20-ҩык март азы. Ирхәыз рацәаны иҟоуп. Хымш-ԥшьымш убра, нас изымааз ҳәа, нас аибашьра цоит, икажьны узлаауа, иара иршьқәаз урҭ анышә иаҭатәхеит. Сара уажәы хәҩык абри ижуп, сеисыбрышьааз аҷкәынцәа. Аҷкәынцәа рхы ақәырҵеит, рыԥсы ақәырҵеит. Аҿарацәа 18-18 зхыҵуаз хҩык аҷкәынцәа аан, сротаҿы. Рыхҩыкгьы март азы иҭахоуп. Убарҭ роуп афырхацәа, аиашазы. Аӡӷаб медсестрас дҳаман, уи дегьеибашьуан, ахәцәагьы алылгон, Ира Гоцериӡе ҳәа даан. Нас посмертно Герой Абхазии ҳәа илымоуп. Ус иҟоу ауаа маҷуп. Марттәи ажәылараҿы Владимир Кәакәасқьыр иоуеит ахәра ӷәӷәа, аӷа ихы, ишьапқәа имнахуеит, уимоу инапы ихы аахар ауеит. Ишьаз имагәқәа ашьшьыҳәа шьала аҭәра ишаҿызгьы, ифырхаҵарыла аӡы дыруеит. Саргьы азҵаара ус схы иасҭоит, сзалҵи, ус иалҵит, сыздырам. Нас уа Аӡаҟынӡа снеит, арахь сасқәагьы сырбон, аха уа сыршьит џьыршьеит аӡаҿы, уа снаипер сикын, уахык убра скажьын. Нас избалакгьы аӡы сҭалеит, аха аӡы саго иалагеит, аха сырит. Схалеит уа ихалатәаны 100 метра. Блиндаж снеит, аха уаҩ дааӡам, телефон полевой аасырҵәины, Славик Аиба рыцҳа, са сҿы даан, аротаҿы, восьмой пост ишьҭихит. Уабаҟоу иҳәан, 13 аҿы соуп сҳәеит. Иааит аҷкәынцәа, нас 2 сааҭ сыԥшын, аха аносилка санырҵан схаргалеит. Аҳәынҵәа аан, аха рзаман срызхамгалеит, аха Славик иахьиԥшаа сыздырам, аҽы иман дааит, аҽы иԥшаан, аҽы сақәыртәан схаргалеит хыхь. Нас уа аскорикқәа гылан, Гәдоуҭа сыргеит. Тәаны аҩны ҳа ҳзыҩназ ааҩык ҳаан. Ааҩык ҳаан, убра быжьҩык ршьуеит, са сырхәит. Са соуп уажәы убра иаанхаз зыԥсы ҭаны. Аҩнаҿы анҳакәша, аԥенџьыр нас сыкылгылан ахысра саҿын, зегьы ахысра иаҿын. Санааҳәа, абра акоридоршәа иаҟан аҩнаҿы, хланҵы. Иҟои ҳәа, ну, Маврик Наҷҟьебиа аматематик дҳаман. Ус иҟоу ауаа Арӡынба афронт ахь ицар иҭахӡамызт, аха арҭ аанымгылт. Дыршьуеит Маврик, убра раԥхьа иара дыршьуеит. Убри ахҭыс ахаан исхашҭуам дышкажьыз, аха уи ҳара уа нас алгара схәны саан егьырҭ ршьуеит, быжьҩык, алгашьа ҳамаӡам, рызегь уа иаанхоит, нас дара рыбыжьҩыкгьы уа ирыжуеит аҩнаҿы. Ашьҭахь аибашьра аамышьҭахь иҵыхны иааганы ара анышә амадоуп абра. Уа дыҟоуп Бениа, Ӡаӡба, Адлеиба, Бено, Маврик Наҷҟьебиа, Кондаков Сергеи, Свитакум Дима. Владимир Кәакәасқьыр агоспиталь аҿы ҩымз иҽихәышәтәуан, аӷа хәымга иҿынтә иауз ахәрақәа рылҵра уадаҩхеит, мызқәак лабада дызныҟәаӡомызт. Хара имгакәа, аибашьратә цәаҳәаҿы аӷа иҿагылаз аԥсуа гәымшәақәа даарывагылоит ҩаԥхьа. Аҟәа агараан аибашьцәа дрывагыланы Егрынӡа днаӡоит. Сҭаацәа Очамчыра араион Акәасқьа ақыҭа инхон, сара арахь Гәдоуҭа аганахь Ешыра уа сеибашьуан, аха ари агоспиталь санақәшәа, ус вертолиот цон, иаауан, нас аҷкәынцәа ирҳәеит, Вова дыршьит ҳәа, нас уи сҭаацәа ирарымҳәаӡеит. Аха сҭынхацәа ус ирдыруан сыршьит ҳәа. Ашьҭахьы хҭыск еиҭасҳәоит, Ингәырынтәи ушьҭа сҭаацәа сымбаӡац, Акәасқьа снеит, ҳахьынхо аповорот аҟасан, ҳауа ҭынхак аԥҳәыс даауеит, санылба далаԥсит. Аԥсы дгылан дааит ҳәа, убри аҟынӡа нас сыршьит џьыршьон, аха сҭаацәа ирарҳәаӡомызт, дыхәны доуп, всё нормально ҳәа. Ашьҭахьы нас ҭынхацәа еизеит, санырба, егьи аҷкәынцәа сыцын, сҩызцәа. Абас ҳаибабеит, аҵәуара ҟалеит, егьи ҟалеит, нас стол дырхиеит. Ну, сан уи усгьы акы анаҟалак аҿатәахьы лықәылҵон, абри иԥсы ҭаны даара егьи ҳәа, нас уи ҟалҵеит, лара илҳәаз ажәа ҟалҵеит. Саб ахаан илаӷырӡ леиуа сымбацызт, аха илаӷырӡгьы леит саниба. Владимир Кәакәасқьыр аибашьра ашьҭахь аԥсҭазаара ҿыц амҩа даныло дхынҳәуеит жәлар рыкәашареи рашәаҳәареи рҳәынҭқарратә ансамбль ашҟа. Данҿаз уи кәашаҩыс даднакылазгьы анаҩс адауласҩыс дҟалоит. Уажәааигәа иара аҟазара анижьуеит. Тҟәарчал ақалақь иааӡаз афырхаҵа димоуп аиашьа, аиаҳәшьа. Иашьагьы Мрагыларатәи афронт аҿы деибашьуан. Иахьазы аветеран дҭаацәароуп, димоуп аԥҳа, амоҭацәа рылагьы дбеиоуп. Нас иҭәызааит насыԥла аветеран иԥсҭазаара, иацзааит уи аҭынчра. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҵарауаҩ, абызшәадырҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан Баҭал Антипи-иԥа Ҳагәышь 60 шықәса ихыҵит. Зыԥсҭазаара ахәҭак аҿар рааӡара иазызкыз Баҭал Антипи-иԥа изкуп Фатима Гергиаԥҳа ишәыдылгало анҵамҭа. Аҵарадырра зыԥсҭазаара иахәҭакхаз, астудентцәа ирзааигәахаз, зхы-зҿы еснагь изхаччо Баҭал Антипи-иԥа аудиториақәа днарыҩналаны, ирыгу-ирыбзоу еилкааны аусура далагоит. Аҿар рааӡара унапы аналаку дара ирҿуҵаауа рацәоуп, зны урҩызахароуп, зны урырҵаҩхароуп, иҳәоит. Ҳҭыԥаҿы дара роуп иааиуа, ҳазԥсахша дара роуп, изыҳәан идырҵатәуп, иааӡатәуп, ҳарԥсахырц рзын. Убас иҟан аамҭа, ԥсышәала уанцәажәозгьы рҭахӡамызт, аԥсуа бызшәа ықәыҩыргьы рҭахӡамызт, аха хәыҷы-хәыҷы, хәыҷы-хәыҷы, абри зегьы ҳбон ҳара, ашкол аҿы иаҳбон, ауниверситет аҟны иаҳбон, абри иаҳбоз зегьы аҿагылара аҭахын. Аҿагылара аҟны сара сеиҳабацәа, сырҵаҩцәа, Лиова Гыцба еиԥш иҟаз ауаа инарҿагылоз аамҭа азыҳәан ҳарҭ ҳҵаҩцәан, ҳрыхәаԥшуан, ҳрыдгылан, иҟарҵоз аабон, иҟарҵоз иацаҳҵарц азыҳәан иганахьала амҩа ылаҳхит. Аԥсуа бызшәа аҭҵаара, ҳхатәы бызшәа агәыбылра ашьҭкаара, аԥхьаҟа уи зҽазызкуа рааӡара уҳәа, 30 шықәса иалагӡан Баҭал Ҳагәышь илиршаз маҷым. Урҭ еихьӡарақәа ртәы аҳәара дацәыԥхашьоит. Дазыгәдууп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет Нхыҵ Кавказ инхо ҳашьцәа рзы имҩаԥнаго аполитика. Иҳәоит ааигәа Кавказ атәылақәа жәпакы ишырҭааз, аиқәшаҳаҭрақәа шрыбжьарҵаз, ҳауниверситет аҿы аҵара зҭаху аҿар ааԥхьара шрырҭаз. Аԥсуа-адыгатә жәларқәа зегьы ҳрылсны аиқәшаҳаҭрақәа ҟаҳҵеит, ҳаишьҭит Олег Алықьса-иԥа, абас аиқәшаҳаҭрақәа ҟашәҵа иҳәан, зегьы ҳрылсны аиқәшаҳаҭра ҟаҳҵан, убыржәы аконференциа дуӡӡагьы мҩаԥаагеит, адыгацәа, адыга жәлар, абазацәа, аҟабарда, ачерқьесцәа зегьы алархәны. Исҳәарц исҭаху убриоуп, абарҭ зегьы жәларык ҳшыҟаз еиԥш еиҭах аидгылара аҭахуп, аибабара аҭахуп, иҭахаз иоума, рыҷкәынцәа роума, рыхәыҷқәа роума, ҳанцоз Аҩадатәи Кавказ аҟны, Олег Алықьса-иԥа ус иҳәоит, ахәыҷқәа, рыхәыҷқәа иҭахаз роума, рҭынхацәа роума, зегьы иааиаат, ҳара ҳрыцхраауеит, ауниверситет аҭалароума, азеиԥш нхарҭа ҳамоуп, зегьы рзын ҳрыцхраауеит ҳәа ииҳәозгьы наҳагӡеит, ираҳҳәеит. Ҳара ҳашьҭахь аҭыԥ ззаанҳажьша аҿар ҳамоуп, рбызшәа ацқьарадагьы ааӡара змоу рацәаҩуп, иҳәоит Баҭал Антип-иԥа. Аиҩызцәа реиԥш ҳаҟоуп, ргәы иҭоу, ргәы иҭыхо зегьы еибаҳҳәоит. Ҳара ахәыҷқәа аҟны еиԥхашьаӡом, ргәы иҭоу рҳәоит, ирҭаху рҳәоит, иахьа даҽа дунеихәаԥшышьак ыҟоуп астудентцәа рганахьала, уигьы узхәыцроуп, уигьы убароуп, уигьы урыдгылароуп. Иарбанзаалак, усзаалакгьы ҳахрыдамгыло ыҟаӡам, избанзар уи ҳара иаҳдырҵашагьы рацәаны иҟоуп. Убри изыҳәан даргьы аҵара рҵоит, аха ҳаргьы аҵара ҳҵоит дара ҳрыхәаԥшны. Баҭал Ҳагәышь еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс дыҟан, напхгарагьы азиуан анаукеи аҵареи акультуреи рхеилак. Усҟан имариамыз аамҭа ыҟан, еилаҳкаауан адепутат азакәанԥҵараҿы идыз аҭакԥхықәра. Иахьа уи маҷк даҽа хырхарҭак алхны иамоуп, иҟалап аамҭа иара атәы агозаргьы ҳәа игәы иаанагоит аҵарауаҩ. Ҳара ҳаныҟаз аамҭа ауадаҩрақәа ҳанрылсыз ашьҭахь акәын, даараӡа иуадаҩын, убри ауадаҩрақәа иҟаз зегьы ахысра аҭахын, ҳара ҳзын ихадараз абри ажәлар аҳәынҭқарра аҟны ҳашԥарыцхраари абри аҭыгара азыҳәан, аҳәынҭқарра аҭыгара азыҳәан ҳәа. Араҟа, аиаша уҳәозар, шьоукы ирцәеилагеит иахьа апарламент аус мҩаԥгатәыс ирымоуи, анаҩс егьыс адепутат, аҭыԥантәи адепутат инапы ианырҵаз. Избанзар, ҳара ҳус аԥхьа иргыланы иаҳусыз азакәанԥҵара акәын. Ҳара ҳус азакәанԥҵара ҳнапы ианырҵаз аҟаҵара акәын. Иахьа убранӡа инеит, аҭыԥанқәа рыҟны иҟарҵаша дара иҟарҵоит, амҩақәа рзыҳәан иқәуп, аӡы азыҳәан иқәуп, алашароума, уи акәӡам функциа хадас иҟаз апарламент аҟны, апарламент аҟны азакәанԥҵара акәын. Аха уи нас аамҭа иара атәы гозар ҟалап, аха исҳәарц исҭаху, иарбан парламентзаалакгьы ахьӡ ԥшӡаны инхарц азыҳәан, иара аҳәынҭқарра азыҳәан азықәԥара аҭахуп. Иахьа иҟаҵам даараӡа ирацәоуп, иҟаҵатәу даараӡа ирацәоуп, аха зегь ҳдыруеит ҳәа акәӡам, ара аусеицура ӷәӷәаны иҟан ҳа ҳаамҭан, ҳара ауниверситет ада, мамзаргьы аҵараминистрра ада ҳанеилатәоз, есымша ҳазегь ҳаизыӡырҩны, ҳус акакәны иҟаҵаны акәын ҳашнеиуаз аилатәарахь. Ауаҩы иԥсҭазаараҿы зегь раасҭа ихадоу аҭаацәара роуп. Аҩныҵҟа еилыбакаара аныҟала уманшәалахоит, иҳәоит аиубилиар. Хагәышьаа рҭаацәараҿы ирааӡеит хәҩык ахшара. Дара зегьы рхатәы мҩа ылырххьеит. Сара сзанааҭ шьҭызкааз дыҟамзаргьы, рхатәы бызшәа агәыбылра рымоуп, уи ала ихәыцуеит. Сгәыӷуеит, рыԥсадгьыл аҵеицәа иашақәан иҟалап ҳәа, азгәеиҭоит ихы-иҿы ааихаччо Баҭал Антип-иԥа. Аҭаацәа иреиҳау акгьы ыҟаӡам. Аҭаацәа аҩнуҵаҟа аилибакаара аныҟала, аԥсҭазаараҿгьы зегь маншәалахоит. Хәыҷырацәа ари ауаҩы аҩнаҭа арԥшӡоит. Ахәыҷы бжьых ыҟам, уи ҩнаҭаӡам. Амал акәӡам иҟоу, амалс иҟоу ахәыҷқәа роуп. Ахәыҷқәа рааӡара зегьы ҳуалуп. Иахьа, аиаша азыҳәан, ахәыҷқәа зегьы ари Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иалгеит. Рызегьы аус руеит иахьа, аӡәы Кубантәи ари амедицинатә университет дҭоуп, уигьы аординатура дҭоуп, уигьы далгоит. Сара сзанааҭала ицо маҷхеит, аха сара сзанааҭала, сбызшәала рызегьы ицәажәоит, рызегьы еилыркаауеит, рызегьы аус руеит. Сгәы иаанагоит уахьгьы ацхыраара ҟарҵап ҳәа аус ахьыруа. Ҳара аҵарауаа ҳнапы иану рацәоуп, ҳхатәы бызшәа агәцаракра, уи армариара, ахәыҷы агәыбылра икуа аҟаҵара уҳәа. Аус ҳуроуп, иҟаҵоугьы маҷым, аха иҟаҵатәу рацәоуп, иҳәоит Баҭал Антип-иԥа. Иахьа абызшәа арҵара ирмариартәуп. Уаанӡа ишаҳҳәоз еиԥш, архаизм ажәақәа наганы иалаҵаны иаҳҳәап, ауардын ихаҷамаҷас иамоу иахьӡқәа инаркны инаганы ашәҟәаҿы, анбан шәҟәаҿы анҵара ииашаӡам ҳәа иаҳԥхьаӡоит, аха убри анбангьы аиҭахәаԥшра аҭахуп, аформагьы аԥсахтәуп. Избанзар, ахәыҷқәа шьҭа изхәаԥшуа шәымдыруеи, асахьақәа ирыхәаԥшыр аҭахуп, џьара иҭырхыр аҭахуп, џьара акы анырҵар аҭахуп, аформақәагьы аҽаԥсахуеит. Ҳаргьы ҳҽаҳаԥсахроуп убри аганахьала. Аӡәы игәы иаанагозар ҟалоит, ԥсышәала изцәажәом, иаҳҳәап, абиологиоума, ахимиоума, афизика, зегьы ԥсышәала ицәажәоит, аха иҳарцәажәаша аԥхьа иргыланы ҳҭоурых ԥсышәала ахәыҷқәа ирҵароуп, агеографиа ԥсышәала ирҵароуп, агуманитартә ҵакы змоу зегьы иахьа еиҭаганы зегь ҟаҳҵахьеит ҳара. Аус анузоз акомитет аҟны, аҳәынҭқарратә бызшәа акомитет аҟны, афбатәи акласс аҟынӡа еиҭаҳгаз даараӡа ирацәаҩны иҟоуп. Абызшәадырцәа иҳамоу, мамзаргьы иара атерминологиа бзианы издыруа иҳамақәоу, иахьа иахьынӡаҳамоу ҳхы иаҳархәароуп. Астудентцәа ракәзар, Баҭал Антип-иԥа дшырзааигәоу, илекциақәа аинтерес шрыҵоу, маанала ишрызнеиго атәы ҳзеиҭарҳәеит. Баҭал Антип-иԥа актәи амш инаркны, актәи акурс сҭалеижьҭеи, даара ауаа, аҵаҩцәа ирзааигәоу уаҩуп. Абас аграк ҟауҵаргьы, гхак ҟауҵаргьы, дуаӷьны дуацәажәаӡом, игәаартыла дҳацәажәоит, акы иашамзаргьы ԥшьаала иҳаиҳәоит еилаҳкааразы. Агәреибагара ҳабжьоуп иара убасгьы, иара даараӡа бзиа ҳаибоит ҳара ҳкурс хаҭала, ҳаргьы усҵәҟьа. Даара пату иқәаҳҵоит, иара илекциақәа раан, аиаша азыҳәан, ҳаԥсы ҳшьоит, избанзар, алаф алаҵаны акгьы абас, иара даҳҩызашәа убас ҳаицәажәоит. 60 шықәса, ари қәра дуӡам. Аԥхьаҟа агәҭакқәа маҷымкәа измоу Баҭал Антип-иԥа изеиӷьаҳшьоит арҿиаратә гәацԥыҳәара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, сабшалазы. Шәахәаԥшлома шәара адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла»? Ус анакәха, шәылаԥш иҵашәахьеит ԥшшәы рацәала иҩычоу адырраҭара «Астудиа ҿыц». Шьҭарнахыс аефир еиҳагьы шәаднаԥхьалоит. Шьыжьла шәзырҿыхо шьыжьбзиа шәаареигәырӷьа, дара рхаҭақәа ракәзар, ргәалаҟазаара даара ибзиоуп. Шьыжьнаҵы шәгәалаҟазаара ҽеимзар, шәыццакы шәтелербагақәа рахь, иаҿыҵышәк игәырҿыхагоу адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла». Аԥсыуа ашәа хаала иалаго адырраҭара мчыбжьык ҵуеит аефир ахь иҭыҵуеижьҭеи астудиа ҿыц аҟынтәи. Уи гәазымҭас шәыҟамзар ҟалап, избанзар, ари улаԥш иҵамшәар залшом. Шьыжьнаҵы ауаа рацәоуп ара, убри азы ари аҭагылазаашьа, есыҽны иаҳбо аҭагылазаашьа акәӡам, есыҽны ҳара иаҳбо уи аоператори акамереи роуп, иара убас арежиссиор, арежиссиор ицхырааҩцәа. Иахьа ҳгәы хыҭ-хыҭуеит, аха агәыӷра сымоуп, ибзианы имҩасып иахьатәи ҳефир, иццакны сцәажәоит, избанзар уажәы ҳалагоит, абар, исзанырҵеит, стекстгьы сзааргеит. Ҳазыхиоуп аусура. Аҭыхратә гәыԥ, арежиссиорцәа, амҩаԥгаҩцәа зегьы аҵыхәтәантәи аҽырхиарақәа ирҿуп, минуҭқәак рыла иалагароуп адырраҭара аҭаҩра. Ишԥарадыркылари ҳахәаԥшцәа раԥхьатәи ҳаефир ҳәа ргәы инҭҳәааны, илахҿыхӡа адырраҭара ахаҭа ахьӡ ишаҳәо еиԥш, ажәа ырхәмаруа, аредактор лнапхгарала мҩамш ҳәа ихацдыркуеит аефир. Бара бкамера абриоуп, да, Камила. Можно? Тишину. Ишәҭуеит ари адгьыл аҿы ашәҭқәа, ишәҭуеит ари адгьыл зегьы. Ишыжәбо еиԥш, ара зегь ҿыцуп, даараӡа ибзиахеит иара ҳастудиа, илашоуп, аиаша азыҳәан, аусура азыҳәан агәацԥыҳәара ҳамоуп, ас еиԥш иҟоу астудиа ануу, аусуразы агәацԥыҳәара анумам, уи гәнаҳара дуӡӡоуп. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит аџьабаа дызбалаз, ҳазыԥшуижьҭеи акрааҵуан, Анцәагьы ҳиҳәон ианбаҟало абри ҳастудиа, аха иахьа азыҳәан лабҿаба иаҳбартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауит, иара ҳтелехәаԥшцәагьы ирбап, маҷк агәы хыҭ-хыҭра ацуп, раԥхьаӡа акәны сҽанысҵозшәоуп сшыҟоу иахьҿыцу азыҳәан, аха зегь маншәалахоит ҳәа агәаанагара сымоуп, иара ҳахәаԥшҩы еснагь ҳимадоуп, ҳизҿлымҳауп, игәаанагарагь ҳазыԥшуп. Аӡынразы зыԥшшәы уараԥхо, аԥхынразы угәалаҟазара шьҭызхуа, абарҭ аԥштәқәа рыла ауп излеиҿкаау шьыжьбзиа Аԥсынтәыла ахәаԥшцәа ирыдыргало астудиа ҿыц. Аформат ҿыц ала аефир ахь аҭыҵра азҵаара акрыҵуан иқәгылеижьҭеи аԥсуа телехәаԥшраҿы. Ари аҩыза алшара аныҟала, адырраҭара аиҿкааҩцәа рҽазыршәоит рхала астудиа ахаҿра аиқәыршәара. Раԥхьа ҳаналагоз, ус ҳгәы иҭаҳкит, иаҳа иҭынчу аԥштәқәа алаҳхуеит ҳәа. Иаҳшәеит, аҭӡамцқәа анаҳшәа, еилаҳкааит иҭынчу аԥшшәы, акадр аҿгьы усҟак ианыԥшӡом. Нас иҳаӡбеит уажәы ижәбо аԥштәқәа алаҳхыр, аҩежь, ашьац ԥшшәы иазааигәоу аԥштәқәа алаҳхит. Уи сгәы иаанагоит аекран аҿы даара ибзиоуп ҳәа. Уажәы ижәбо аинтериер иҵегь иацаҳҵаша рацәоуп, уи аамҭа иаҳнарбоит, сгәы иаанагоит иҵегьы ашәҭқәа ҟалоит, детальқәак иҵегьы иацаҳҵаша. Иара адырраҭараҿы иаҳҭахуп иалаҳгаларц иҵегьы арубрикақәа, ажәакала, астудиа акәымкәа, иара ахаҭа адырраҭарагьы аиҭакрақәа азыԥшуп. Адизайнерцәа адмыԥхьалақәа рхатә фантазиа рхы иархәаны, арҿиаратә гәыԥ рнапала иҟаҵоу ауп шьҭарнахыс шьыжьла шәтелеирбагақәа рыла ижәбало. Аекран аҟынтәи астудиа блахкыганы иаатуа аҟаҵаразы иқәыргылан астудиа ианалоу ашәҭқәа, икнаҳан аԥхара зҵоу асахьақәа, иалхын ԥштәыла еиԥшым адиуанқәа. Убас експериментк ҳасабала иҟаҵо, иахьа ижәбо аҟны нас ҳааит аԥшшәқәа, абырҭ алаҳхит, избанзар ари адырраҭара ласуп, шьыжьла ицәырҵуеит, амра иаҩызоуп, амра ашәахәа хаақәа ауаҩы игәалаҟазаара ишаныԥшуа еиԥш, ҳгәы иаанагеит аҩнытә ҭагылазаашьа аԥҵаны, абарҭ аԥшшәқәа рыла, мра ҳасабала абас иҳахәаԥшуа ауаҩы, ателехәаԥшҩы игәалаҟазаара ашьҭыхра. Шьыжьбзиа Аԥсынтәыла астудиа ҿыц разыԥҵаразы иаҭахын атехника ҿыц аахәара, хазы ауада рзеиҿкаара, уҳәа убас аефир аҭаҩразы иаҭаху амаҭәахәқәа зегьы. Аԥсуа телерадиоилахәыра анапхгара ари азҵаара ҵыԥхгьы ишьҭырххьан, аха уи аидеиа аԥсҭазаара аларҵәара алыршахеит сынтәа. Абра арежиссиорцәа рпульт ауп, ҿыцны иаҳхәеит, Black Magic ҳәа иара афирма, иара ианаалоз, иара иақәнаго акамерақәагьы ҩ-цырак макьана азыҳәан иаахәаны иҳамоуп, иҵегь аԥхьа даҽа ҩба аҳхәарц ҳгәы иҭоуп. Аиҳабы ишҳадылҵаз ала, нас зегьы-зегь ҳацклаԥшны иахьынӡаҳалшоз, абри нас аус адаҳулеит. Ахә злацәгьала уи, нас, аиҳабыра уи ҳара ателехәаԥшра ҳамчгьы мацара азхаӡомызт, нас аиҳабыра ҵыԥх ҳхаҵгылеит, сынтәагьы убыс иҵегь аԥхьа хәыҷык иҳаггоуп, уигьы нас иҵегь ҳхаҵгылап ҳәа ҳгәы иаанагоит, нас убырҭ рымчрагьы ацырхырааны, нас иахьынӡа абас иааганы иҳамоуп, ахәаԥшцәа нас ижәбоуп, нас кыр ҳалшазар, шәгәы иахәозар ҳәа, абас акы ҳгәы иҭақәоуп. Шьыжьнаҵы амра шнықәыԥхаз аԥсуа телехәаԥшраҿы ицәырҵуа адырраҭара Шьыжьбзиа Аԥсынтәыла иазыԥшу шәшырацәаҩу ҳдыруеит. Шәара шәыбзиабара иабзоуроу рацәоуп арҿиаратә гәыԥ гәацԥыҳәарала русуразы. Еснагь ахҭыс бзиақәа шәаҳалааит, шәусқәа зегь маншәалахааит. Иахьазы сколлеги сареи абзиараз ҳәа шәаҳҳәоит. Нал Чхьынџьариа-ԥҳа, Камила Џьапуа-ԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абарҭ ахҭысқәа рыла ишьақәгылан уахатәи ҳаефир. Иааиуа амчыбжь азы аус зуа сколлегацәа уажәнатәи ишәыдыргалаша анҵамҭақәа ирзышәарыцоит. Сара, Нал Чхьынџьариа-ԥҳа, бзиараз ҳәа шәасҳәоит, аԥсуа телехәаԥшра ишаԥу еиԥш аусура иацнаҵоит. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.